IkiSwahili lolunye lweelwimi ezisetyenziswa kakhulu eAfrika, ingakumbi kumazwe aseMpuma Afrika. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi ukwaziswa kolwimi kwizikolo zaseMzantsi Afrika kunganceda ekumanyaneni ilizwekazi Afrika. Noxa izimvo zoluntu kumaqonga ezonxibelelwano zahlukene ngombono kaloku Malema, umhlali waseNelson Mandela Bay uXolani Noche ukholelwa ukuba kufuneka kukhuthazwe iilwimi zaseMzantsi Afrika kuqala. Uthi kwakufuneka kwenziwe uphando ukuba ngenene olu lwimi lunganefuthe elihle kwinkqubela phambili yeli lizwekazi. Iilwimi zethu zibaluleke kakhulu, iilwimi ezilapha ke eSouth Africa neelwimi ezikwizwekazi leAfrika zibalulekile, asikwazi ukuzibekela ecaleni. Kodwa ke phambi kokuba mhlawumbi sithi sishiya lena okanye sithatha leya, kufuneka siqiniseke into yokokuba ikhona i-research eyenziweyo. Umzekelo, ii-researchers zimane zithetha ngezinto ekuthiwa zii-scenarios. Kukho izinto ekuthiwa ngo-Agenda 2023, kuphinde kubekho o-Vision 2050. Ezo visions ezo zithetha ikakhulu nge-economy. I-economy ke izawusinceda ntoni? Yi-economy le izawuphuhlisa amazwe ethu. Xa siphuhlisana singamazwe kuyabaluleka into yokuba sinxulumana ngantoni? Ngee-languages. Ukuba ngaba ikhona i-language enosetyenziswa zii-Africans in dealing with trade, singayamkela loo nto leyo, kodwa yonke loo nto mayenzeke ngendlela eyiyo, kungabikho mhlawumbi isinyanzelo njalo njalo. Abafundi beYunivesithi Nelson Mandela eGqeberha bathi ngumbono omhle lo kaMalema, bavakalise ukuba oku kungaguzula ubukoloniyali, bakwathi bona bakulungele ukufunda ikiSwahili. I think ngumbono omhle ngoba thina as the youth we believe it's sisikla point where we are decolonizing African languages, say Western people, and nyani izawunceda kakhulu because uSwahili is an African language, and I think also it will also benefit us as well if we adopt that language. Yeah. Yes, I totally agree with her. I think it's a great initiative because truthfully, Nyani, as the youth, we're trying by all means get everyone, mostly in South Africa now, to decolonize the Western ways, the Western languages. So it's a step forward, into changing. And also, in Africa, there's already a number of countries that use the Swahili language. So it'll also improve in trade. So I feel like it has a lot of positives. Definitely, I feel like most students would be very much up for it in learning. And also I think it would be a good idea even to put it in schools, even for the young kids, bakhule nayo, njengoba nezinye languages bayazifundiswa mos. Ongumhlohli welwimi lwesiXhosa kwiziko lemfundo iNelson Mandela, uSiyasanga Manakele, nolwela ukuphuhliswa kweelwimi zesintu. Uthi umbono okufundwa kwiSwahili ungamhle, kodwa qala makujongwe ukuphuhliswa kweelwimi zesintu. Umbono omhle lo utata uMalema azanawo, kodwa ke ndiyafuna into yokubana sijonge thina njengomzantsi Afrika sindawoni kuqala, ngoba ke sizawukhumbula into yokubana umgaqo-siseko walapha eMzantsi Afrika uthi sineelwimi ezingaphezulu 11. Lwimi ezo uzawufumanisa mhlawumbi ezisithoba kuzo ziilwimi zesintu. Umgaqo-siseko uyasivumela kwakhona into yokubana ezi lwimi zonke ngoku kumelezekile into yokubana mazibe kanti zisetyenziswa ngokokulingana. Kodwa ke asikwazi uyibaleka into yokubana ezi lwimi bozikhankanyile zobukoloniyali ezifana nesiNgesi zisahamba phambili kwizinto ezifana nemfundo, kwizinto ezifana norhwebo. Kodwa kakhona amatiletile okuzamana nento yokubana ezi lwimi zesintu maziphuhliswe. So ithi ke ngokuloo nto leyo into yokubana mhlawumbi xa sijonga indawo esikuyo singumZantsi Afrika, mhlawumbi sikhe siqwalasele okanye siqale ngezi lwimi zethu sinazo, hayi ukubana kuthiwa siyikhabela ngaphandle okanye sisikhabela ngaphandle isiphakamiso eso. uManakele uthi owona mngeno nokubakho ngabantu abanokucinga ukuba kuphakanyiswa iilwimi zabanye abantu zibe zabo zingaphakanyiswanga.
Uthi noxa ulwimi lunawo amagama amaninzi afana nawelwimi zakweli, kuza kufuneka ukuba kubekho abantu abaqeqeshelwe ukuhlohla. Ukuba sizawujonga mhlawumbi apha, ingaba sifuneka sizibuze into yoba ingaba sinabo na abantu abaqeqeshelwe ukufundisa ntoni isiSwahili, nanjengoko nezinye itishala, nam njengoko ndiyitishala yesiXhosa okanye ndingumhlohli wesiXhosa ndiye ndathini ndaqeqeshwa. So mhlawumbi ingangumngeni lowo esingathi sihlangabezane nayo singuMzantsi Afrika, into yokuba mhlawumbi singangabi nabo abantu abaninzi abaqeqeshelwe, ngoba ukufundisa ulwimi akufani nento yoba wena uyasithetha isiXhosa nomnye uyasithetha isiNgesi. Ngenxa yokuba usithetha isiXhosa mbofundisa ulwimi, ngoba kunemigaqo yolwimi. Ukuza ke ngoku kuloo nto, ewe xa sijonga imigaqo yolwimi nendlela yokufundisa into ezifana nezibizo nazo zonke ezinye izinto, mhlawumbi uzawufumana sibana kukhona ukufana kwiSwahili nezinye iilanguage zethu zalapha eMzantsi Afrika ezifana nesiXhosa, isiZulu nale buseyikhankanyile isiSuthu. Nangona ulwimi lwekiSwahili luthethwa kumazwe angaphaya kweshumi eAfrika, luthethwa ngokusemthethweni kumazwe amahlanu: eTanzania, eKenya, eUganda, eRwanda naseDRC. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSisipho Mdiki.